ay naggasaten tain ka nagparang nabayagen na di ka nagpakitan. Kumusta ka itan? Ay sa dinno a lugar inagapwang apay ngay takalang at parang nakati kapuanan ay agdangatan inkan nasarakan sa balingaya nagduyusan kasano apay itan ay anya kadiin kaginura tapinanawan na nga may isa hindi ka na pagkada biyag ko di na nga taitan pagtuken di na nga taitan pagurayen di na nga taitan palangen biyag ko siya ka di pailaeng tipatpatken siya ka di pailaeng ti ay-ayaten no siya biyag ko si kapailaeng ay no bilang kayat na asubyanan nakalukatlat ka kay tiruangan uray ken kapiman ay kastat kasinaw day ti pamate si kantulain tihil ilalaen ingat anges ko't mapute biyag ko di na nga taitan pagtuken di na nga taitan pagurayen di na nga taitan palangen biyag ko siya ka di pailaeng tipatpatken siya ka di pailaeng ti ay-ayaten no siya biyag ko si kapailaeng ay no bilang kayat na asubyanan nakalukatlat aday tiruangan agururay ken kapiman ay kastat kasinaw day ti pamate si kantulaeng tiil ilalaen ingat anges kung maputen biyag ko di na nga taitan pagtuken di na nga taitan pagurayen di na nga taitan palangen biyag ko siya ka di pailaeng tipatpatken siya ka di pailaeng ti ay-ayaten no siya
biag-biag po, sikap pa'y